Miś pajam. Przepraszasz misia? O, tuli, tuli. Tuli tuli mu robisz? Tacy, tacy. Cacy cacy też. Mhm. Buciki nie ma. Buciki nie ma. Nie ma bucików miś? Buciki nie ma. Misiu, buciki nie ma. Ten drugi też nie ma bucików? A ile masz misiów? 3. 3. Mhm. Luli, luli. Luli luli idą spać? Oczy. Misi oczy. Oczy ma miś. Mhm. Misi oczy. Pan. Kuka. Fikołka robi? Tak? Robi fikołka? Wow, piękny fikołek, no. To jest brawo, miś. Luli, luli, tam. Luli, tam. Tam go spać położysz? A co tu masz w ręce? Laptop. Mhm. O, laptop. O, laptop, no. To daj, Dobra. mama potrzyma. Luli, luli. Gdzie jedziesz z tym misiem? O, oczy. Oczy. Oczy ma zamknąć? A gdzie jedziesz z nim? Uwaga. Uwaga. Oła. Jest. Lew. No lew tam leży. Też będzie lew jechał w wózku? Ogon, miś. Ogon ma miś. To jest lew, tak? Jest. Mhm. Gdzie? Ogon. Ogon ma lew, no. Meka. Metka, tak. A jak ty masz na imię? Jak masz na imię? Jak masz na imię? Maja. Ślicznie.